Te voiin chu hei Korea hon vlog turin ka kal a, ka vang nei khop mai a. Korea hon ka nei te hi vannei ka ni ti kan hria. Chuan tunlai chu Korean vaimim te hi kan ei hnem bawk a. Chuvangin keipawh midangin Korean i ni tawh ti min hrilh kha ka lawm lutuk. Keipawh ka hre lo lai, ka inring lo lai, Korean ka lo ni daih hi ka van lawm em em. Tunah hian hei ka thleng ṭep a, Korean huan vlog turin ka kal a, ka thleng ṭep a ni hi. Hei Korean huan chu kan thleng ta a, hei hi mawi hle mai. Hetiang hi chu sasan thing a ni a, chuan lembu te hi awm nual a ni. Balhla te pawh hi Korea aṭang vek a ni a. Hei hi vasiar hi chu Korea a mi ni lo deuh a ni a, hei hi i khuva Mediterranean Sea thlir kar khalai a thawk a ka hung lak suh a ni a, Mediterranean Sea thlir kar pawimawh tak zinam vadung a thawk a ka hung lak suh a ni a. Khang lai khan ka hung chawi ding khan hei hi ser hi vungna kha la um naw le khan Jerusalem chawimawina ka zu thang ve lo a, sabengtung kha a hung ruk lai tak a ni, an ti le khan hei hi ser hi chu an thawk a sabengtung a chu ka hung chawi a ni hi a, an tak khop el ka hung chawi khan. Nasi tun chu ka hung phun a lin ta, tu hin kum 73 chu hmang mek an ti hi ser hi a ra voi khat na na. Hi khom Korean reng thei. Tun chu Korea um ta le khan Korean reng thei ti tawp a. Na chu ka hung lak na san tak hi va mi Dubai a mi na. Dubai a khan kan zu fe ball inkhel lam kan zu fe al khan a chi ka hmu a ka hung chawi pai na hi. A tha khop el hi reng thei hi. Tun chu Korea um an ta le Korea reng thei an lo an ta. Hi hun hai hi en la Korea san. Hi Korea, hi vai chu, hi Korea ser hi, i thang thei lo an chu Korea, an president pang deuh a khum song ana hi hi. Kum ijat hi lo kan nei kum a kha, kan phun an ta na chin thang thei lo na hi Korea ser hi. A ria ra khom tum lo, in thang sap khom tum lo, thi khom tum lo, i lum le lum lai, i dei le dei ro tiang deuh a kha, Laodikei hai, an kum a ka hung lak an hi, Laodikei hai ang ang nok an hi, ama hi. Laodikei ser an hi vai hi, Laodikei ser hlum. Hi Korean thing hmarcha khan a kan phur dei a, san chu Korean thing hmarcha chu an hnik rak na maw. Hiti le khan Korean thing hmarcha hi, hi va hin hi. An phur chok chok pek chok ani hi. Hi va mot hai hi hang en a, hi va hai chu in khat an thok a kong choi na Africa, South Africa an thok a, South Africa hmun poimo tak kha Hadzabe tribe sign umna kan va fe lai vlog khan kan fe a. Hi mot ai kong mu lo le khan kong choi ni a, hi ngai chu chu South Africa hmun poimo tak mul khang an thok a kong choi ni. South Africa hmun mul khang khan hi vai ma in fe, in fe za in fe ding a tam khop South Africa ni ang hai hi. Hi mot ang hai hi. Chu kong hril va chen hi lai kong phun a, kong phun nan thok tu hin kum 5 an ta, kum 5 chen a bul sa. Hi kan fak, kan fak lan ta a. Hun hi South Africa thei hrim hrim hi an hnik lei hin, nangni khomin a chi hai in di chun chu in ni song thei ni. Na chu ka a suk hring no ding chu pek oi lo. Tu chu hun phat na khel ta. Ni dal ro. Ka hun va pan Korean khang hmu hi lo va hlu an ti o. Lo hmu no ni om hi te poi di o khei. Hang phun song ka ti sa tlang ka ta. Hiche Korean khang hmu ni lo a sei dan hin na hi. Hi Ganga ka fen thok a kha, khu va Ganga vadung panga kha ka hmu le khan, hi ka phun a linga hi an jam an hi sei a, sei la um hi khang hmu chu. Ganga khang hmuk an tiang chi kha ni. Hlo met ding ni voisun chu hi mi gift ding ka nei a, voisun chu hi va hi hlo met no ka ti. Korean hlo hai hi. Wa nom kha bel hi nga hi. Korean chi a chu ka dit no pol ani. Hi Korean hlo hai hi. Han hi la va zo lo na hi ting pang thlang ting khu chu. Khoi kan va zo ta a, thlang ting pang khu chu Korean lembu bil le, Korean san bil le, chun Korean reng thei bil ana an kop ana ting pang khu. Hi lai sunga hi Korean lembu um tho a. Ha, lang va zo lo na. Hi ngai kan dok, kan don dai na kung sang lin tak dan hi hi. An sang len ta. Amai Paris an thok a kong lak an lai khan an sang an hi. Hi va hi. Korean lembu lo na chu Paris lembu. A lo ni le mani. Va chun sang le. Hi hi. Hu, va thok khun. Mot um na thlang men a thok khun a. Tung kan hung pe hi hi. Ei ngam thit thlai hi a la lin no la hin a la lang non hi ti. A ki lan lang lin pha chu. An nal le ding lo fiam an hoi ding ani. Ha. Korean thingkung thina hi va hi. Hun hi chu Korean rem in ka umna sot a. A phun chun hoi, a i vat fai no chun chu. Mang ding um no chu en in rim ta ngai kum a sung vel chu. Tuin hi hi. Korean khang hmuk so vai chu nang kiang suk lang ka ta tung suk chol lok a hi hi. Ka suk chol nin tu hin. Hi Korean na kor ani khi va hi. Tutan lang hi Korean na kor na. Tuhin Korean hai juk chol a. Sumbu bel juk fa ding ati ni hi. Korean na kor hi hi. Le, tu khan Korean bu juk fak a. Juk fak jou, hi mana hi khangmuk ka phun thar hai, an na hi Korean khangmuk. Hi Korea khangmuk na hi pa hi an ro hi. Ama hi chu, hi chi kong lak na hi chu, kholai me ni kha, ka juk thei nil ta. O, i me ni ta kha. Ramming ka thei ngil jia khu khu. Bui ne ka fen Thailand, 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 sorry. Hi vai Thailand an thok a. Hung lak na hi vai hi. Mun der ta khu va khu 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 khu. Ka phun thar ani ngai kham hi. Ngai kham hin phun thar na. Hi lai sung hi, tuta hi lai khu sung hi. Motbul le, Korean motbil le Korean khangmuk bil a sem ding chun serthlum so ding chun ka phun met a ngai khan a. Na kile hi ngai hi khangmuk a hi ka lak ding na hi vai hi. Tuhin a thlang ding fek ta Korean mot kha. He khom hi lo thul te e. Hi mot chem hi kan phun thar na hi vai hi. Ama hi chu, so ting, i me, thingvam ting a mi mot ani ma hi chu. Korean mot ni lo, mix kom ning tele hin ka sia hi thingvam ting a mi mot ana. Alara, tu kan phun ni, ni vel chau la hi ala der hum lan der no ni hi. Hi Korea lam khung. Hi Korea lam khung na. Ama mi ara a tha thei khop el tun si sara hun no lai ra na. Chuni hi coffee hi an la hi hi. Coffee hi. Hi ngai chu Korea a mi Mister Kung a. A coffee lou hai ni. Korea rama Kunga khobung coffee lou na mun hai ni hi. Hi ngai hi vai hi na hi hi hi. Hi Korea beloi. Tun hung par nok ta. Korea beloi hi an hi kani marcha deng nang thua mo. Marcha sen kak nang thua hi mu para hi hi. Sorry. Korea beloi kati. Korea belhing. Belhing hi an nek ta lou hi ngai hi. Heng fak tu chu. Oi ha pok fat pok fan tok tong tho muang se koi zan nik a buduna ngai hi. Buduna min thil an ti la ngai hlai ku hi. Vegetarian, I'm vegetarian. Buduna ngai ku hi. Hlai hi ka du kei chu. Ki ting hin vate ka vai hi vai Pinky. Pinky. An sin rang rang ma chu ki ting hi va thing bul hin man hi. Korean Pinky. Ni khom hi. An ni ni hi. Hi mo chu hi nga hi an khat to hi suk fai la ding. Korean ai thing hom man ti la hin a bo ka so na chu. Hi va mo hi ka phur ding hi va hi. Mo voi sun bul thum vel ka phur um ding na. Phur ka ti. Korean mot phur al fe ka ti. Hi Korean mot. Ana, master hi va hi. Ting tho a. Korea mot. Tu kan tu kana, hi. Hi dam kia hi. Tu ding. Aha. Korea mot. Korea mot. Phuran kha tu khan. Hi va hi. Korea mot na hi va hi. An hi Korea mot. Hi va hi ting hi pe ha ding asa dan uma. Mot sa ding na formula thil um vong ani. Kha khan tuan kha thoi ta. Kha chau kan hi va hi chi te um hi va hi. Hi ngan thoi ta. Hi va amin ni lo tu in hi hi. Achang ta le hin ka phura. Ina min ding dorang khai ka ta khan min nok ta min va va te ngai hi. This is called Korean mot. Hei. Ka sole Korean ai um chu. Korea am chin. Inte Korean pai no. Tu min hi. Khangmuk lang lo ka ta. Hi va hi Korean khangmuk. Nei lo a. Korean khangmuk hi. Abul top a hi lo ding ni ngai lo. Abul top a hi hlam ding. Ajik a hin hlam ding ni ngai lo. Hing hin. Hin hi hlam a hing hin. Hing hin. Hi mi gift ding ka nei no a. Pathen malsomna ka dong a, mi gift ding ka la nei jing le hin ka lom ani kei chu. Jor hi ka la tum na tukum chu kum no to chu ka jor al thei ta. Tukum a ding hin chu mi gift ringot hi. Hun a ka hmang ding ti chu hung hril ni sin la. Korean khangmuk. Mawi hle mai. Korean khanghmuk a ni hei hi, khanghuk, sorry, khanghmuk ni lo. Kan Duhlian ṭawng chuan, Mizo ṭawng chuan khanghuk an ti ṭhin kha a ni. Hei hi, hei, hlam pawh nuam hle mai. Tichuan hetah kan kal leh a, hetah pakhat a awm a. Hemi zo chiah hian bul dang kan sawn leh dawn a ni chu. Ṭhiante u, tuni hian sawtah ka va kal leh lawk ang a. Korean khanghuk hi a tui dan hi a tui riau a ni. Ui pawh hi a ui over lutuk. Ui over lutuk tih te kha chuan maw, hei inthiar lampanga ui kha ni lo a. Mahse khanghuk kan ui, kan ei teuh chuan maw, kan thiarna machine te pawh hi ngaihnawm awm vak lo. Kan inthiar teuh a, kan hnung chiah midang an rawn kal te chuan hei an duh lo rapthlak. Tiang han in hre thei ang em? Ka sawi vak dawn lo, in chawi hun a in en vang pal ni chuan maw, ten awm e ti dawn tih ka hre bawk sia. Chuvang chuan hei chaw ei lo lai en tur tuna ka vlog hi chu a chan chu khanghuk hi ka hlo a, chaw ei lai in en chuan a hnungah in en duh dawn lo tih ka hre bawk si. Chuvang chuan hei chaw ei laia en lo tur. Tuna mi tak vlog hi chu chaw ei laia en lo tur tihna a ni chu. Hrethiam em? Ka pi te, ka pu te, ka unau te, ka u fapa te, ka nau fapa te, in va, hei, Korean ram chu maw, hei, a plain vak lo a, buaithlak. Har leh phawt mai, khanghuk lo pawh hi har ṭhin alawm. A chhan chu, hei, plain a ni lo vang khan maw, plain ni se chu nuam deuh khan kan hlo thei dawn ni chu, mahse, a plain lo vang khan hah inti hah deuh pawh hi a ngai. Hemi pawh hi ve tan teh u. A tui dawn lutuk. Sawi ngaihna pawh a awm lo. La, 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 la. Vawiin chu heta. Hei, kan hnathawh ber hi motor khal nia, mahse motor khal ai chuan hetianga huan fang kual vela hang tihlim te hi nuam ka ti zawk keimah chuan. Mak deuh ka ni. Huan te pawh hi maw tui ve tak tur a ni. Tui ve chi ni. A chhan chu huan hi future plan a nia. Hetianga lo sawhthing te hi kan ching reng ṭhin, mahse a future plan vak lo a, kum khat te te tal chauh a nih vang khan hetiang hi chu, hei, hemi khanghuk pawh hi kum thum lai ni tawh dawn a maw le aw, kum thum chuang vek tawh ang, kum li, kum nga lai ni tawh ang. Chumi chuan a la dam a ni hi. Pathian mal min sawm a, Pathian khawngaihna vangin tun thleng hin kan Korean khanghuk te pawh hi min la damsak a ni hi. Kan lawm hle mai. Mi te tan malsawmna tur, mi chaw ei tuina tur thleng a lo ni pha hi ka lawm hle a ni. Chuvang chuan hei khanghuk te hi ui lo tur, ui kawm lo tur tihna a ni chu. Ka dah phawt ang e, a camera nen hei ka buai. Nakinah kan hmu leh dawn, bye. Hi kan hun ra hai khan ni kha hi va hi mawt ni kita ka sah khan nia. Chun khanghuk hi va hi an nik thei lo Korea mi vong an na hi. Hi Korea jaibil hi va hi. Na hi an tuva ka dam jing ko Korea mawt na ni khu. Nik thei ta lu. Chule chun hun hi ei nik chun maw fak ding hi um deuh ran ching te um season i zir hin. Mawt lam chu season bo lei hin. Ei hmu deuh ran a khang khan hun hi nik teu teu. Tu tum sin lai nik ro. Hi Korea thei hai. Hala ra non te khum hi. A sa ji ma ama hi, thlir kar an thok kong lak an lei hin hi Pacific Ocean le India Ocean thlir kar lai tak a hi thei kong lak an lei hin. A tu hin a ra hi a la um hman non. San sa ocean hung phak vang vang ocean hi lai chen hung phak tik a le hin a ra ding chau ni om an hi sot ta vei le. Chang thei be lo khum hi. Lo so va ring thar a lei fia ka ti. Oh. Hi hi tu hin ring thar lo kum a. Hi Korea mai. An that e mai khom man hi hlai no khu mai vong ani hi tam dan hi. Hlai khom an tam dan hmarchai dam hi mo. Hi va hi in khat. Ser kong la thar hai na hi va hi an tam hai hi. An tam san chu hi. Lo ne an tam ta. Chun tomato hi vai hang an tar no ka che vo. Na. Mu hi tomato. Ma hi. Tomato na chun hi va hi. Hmarchai kik a hin ro. Mu thei ma hi. San chu hi va hi ma khan. A mong no ding ka so nan thal so le khan ka thian chu. Ka the kha. Mong ta nok ti khan bazar a mi double ka la nok a 100 man ka the nok a. A man, a ma the chu 100 man, 100 man ne 200 man ana ka the kha. Hi lou sung hin. Among mong kati kha, avel kathe nok a. Tun chu chu, kamong ding keimin chu ron ti vel nok an ta hi. Khalai khan Pathen in an mong ding hun arem ru chun mong an lha ana ini mihem ilou ngah lha talou hi chu. Indik ngailou tak an ti, baya. Thong ngailou ding o. So, va ka va ti vai masa. Pinky. Sa. Mu. Mu ngai sa, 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 sa. Pa sa Pinky na, pa sa Sainu ni sa, sa. Sa. Thlang sa Sainu. Tu hung pate ji per ngai no ro kan lo hin. Bu ka fa ka sun bu ai ka fa ka choi hin. Chips dam ka choi hin. Ka juk si pek an hung thla lhak an hin, hung fa lhak an hi. Minelan, minelan ta khalai khan tu khama. Va tok changa va kap lo ding, va te hi chu. Pathen thilsem ni lai jeng in, kei enkol tu ding an mi pek lai in ka ka ti ni o. Khalai khan nangni in ta non ka. Tun nga hi, lo i mani hai, je duai hi juk pot pek ka ti. Lo hi ka fen hoi ka ti thei la, ka nun hom lim bek, bek la ka ing chang man ding. Ka boil la kan i, a ngau. Ni ro si e, si nang tho ka ti o tuai.